Pa loke ta trata pakico un di cinco korpschef, señor Presidente, bia pasa tambe mi a contesta e parti aki, n'e momento cu un korpschef bandona e cuerpo e no ta korpschef mas. N'e momento cu un parlamentario no ta miembro di Parlamento mas, e no ta parlamentario, señor Presidente. Na momento cu un minister no ta minister mas, e no ta minister. Ke men, Cuerpo Policial ta un korpschef suplente tin awor aki, cu ta señora Irma Gordon. Full e procedura pa yega na un korpschef nobo a wordo opengesteld. Tur hende por a solicita. Señor Mansur a trece cierto nombernan padilanti, señor Presidente. E personanan ey tambe por a solicita. Na final di dia ta un selectiecommissie ta haci un voordracht. E selectiecommissie, y mi ta splica esaki mesora, pasobra tin pregunta wordo haci riba dje, e selectiecommissie ta consisti di, cu ta wordo voortgezeten door di procureur-generaal, hoofd DRH ta forma parti di dje, hoofd NCTVI, e waarnemend korpschef mes y hoofd veiligheidsdienst, y nan a haci un voordracht. Y mi ta bay ta full transparente cu Parlamento, mi ta bay pone ter inzage e cv di e persona cu a wordo selecta, un meneer di Hulanda, un señor Arnhem, un meneer cu tin un trayectoria hopi impresionante den e mundo policial na Hulanda, bon studia, hopi experiencia, un persona jong tambe, dinamico. Dus mi ta pone esaki tambe ter inzage pa en todo caso miembronan di Parlamento por wak ken a wordo selecta pa e funcion aki. Pero mi ta importante si, señor Presidente, pa splica un rato cu nos no tin cinco korpschef. Si nos kier hunga e politica ey, e ora Aruba a conoce 10 korpschef. Cu ora nos mester referi na 10 korpschef y no na 5, señor Presidente.